Shwmai a chroeso i'r ysgol ddigidol. Yn y fideo yma, rydyn ni'n mynd i fod yn defnyddio J2code Logo mwyn lluniadu polygonau rheolaidd. Mae codio polygonau rheolaidd yn hawdd i'w wneud oherwydd bod pob ochr ac felly pob ongl o fewn polygon rheolaidd gwmws yr un peth a'i gilydd. Nawr, yn y fideo yma, byddwn ni'n dechrau gyda'r polygon rheolaidd symla sydd I gael, sef triongl hafal ochrog, ond wedyn byddwn ni'n symud ymlaen I ddysgu am luniadu siapau fwy cymhleth. Nawr, os ych chi'n mwynhau'r weithgaredd yma, beth am roi tro yn rad ac am ddim ar becyn codio 1 yr ysgol ddigidol. Na gyd sy'n rhaid chi'n neud I gael mynediad I becyn sampl codio 1 yw clicio ar y ddolen sydd o dan y fideo yma neu dilyn yr URL sydd ar waelod y sgrin nawr. Iawn te, draw ni I hwb a just too easy I ddechrau creu'r polygonau yma. Ar dudalen cartref hwb, cliciwch ar ddull sy'n J2E mwyn agor dangosfwrdd J2 Launch yn Just Too Easy ac yna cliciwch ar J2code neu ar y riban ar y top fan hyn allwch chi clicio ar y botwm J2code. Nawr, ni'n mynd I fod yn defnyddio J2code Logo ar gyfer y weithgaredd yma, felly cliciwch ar Logo. Nawr, bydd J2code Logo yn llwytho. Nawr, mae angen I ni fod ar lefel 3 ar gyfer y weithgaredd yma. Felly, draw'r ochr chwith chi'n gweld fan hyn ni ar lefel 1. A na gym lefel 1 yn dangos I ni yw y botymau syml yma fan hyn ac yna y crwban fan hyn ar y sgrin. Lefel 2 yn rhoi bwrdd sgriptio I ni gyda'r botymau, ond ar lefel 3 I ni yn gweld blociau cod mwy cymhleth allwn ni ddefnyddio. Felly mae angen I ni fod ar lefel 3. Iawn, nawr beth cyntaf ni moyn wneud yw llunio triongl. Nawr, ar gyfer llunio triongl, mae'n mynd I helpu chi I ddychmygu bod chi'n eistedd ar gefn y crwban. Nawr, ni'n galw'r pen saith yma fan hyn yn crwban. Felly, I fi'n ffindo bod e'n rwyddach I newid pen y crwban I rhywbeth arall. Felly, cliciwch ar y botwm yma fan hyn a dywyswch un o'r loris. Nawr, pan I ni'n neud y weithgaredd yma, dychmygwch bod chi'n eistedd mewn myna yn cab y lori, yn dreifo'r lori. Iawn. Nawr, mwyn creu triongl, I ni'n amlwg y moyn i'r lori I fynd ymlaen, troi, symud ymlaen, troi, symud ymlaen, a throi eto mwyn dod nôl i'r man cychwyn, sef bod yn canol sgrin ac yn gwynebu i'r top. Iawn, nawr, mwyn llunio y triongl ar y papur gwyn yma, mae angen bod y crwban, y lori, yn rhoi'r pen, fel beiro, I lawr ar y papur. Felly, beth cyntaf sy'n ni'n dweud wrth y crwban I wneud yw I roi'r pen ar y papur. Nawr, draw fan hyn, fe welwch chi bloc cod sy'n gweud pyda. Yn Saesneg, hwnna'n sefyll am pen down, sef roi'r pen lawr ar y papur. Os I fi'n clicio ar y botwm na, chi'n gweld bod pyda nawr wedi ymddangos yn y bwrdd sgriptio. Iawn, mae'r pen lawr ar y papur, felly os mae'r lori yn gyrru ymlaen, mae'n mynd I lusgo y pen ar y papur mwyn creu llinell ddi. Iawn, mwyn symud ymlaen, I ni'n defnyddio'r bloc cod FD50, sef forward 50, ymlaen 50. Felly, os yna I glicio'r hwnna, chi'n gweld mae wedi ychwanegu fe fan hyn. Nawr, sy'n rhaid I chi glicio'r botymau, allech chi fod yn teipio y cod yma, os ys well gyda chi, a I ni hefyd yn gallu newid cod wrth glicio o amgylch fan hyn. Iawn, mae'r pen wedi mynd lawr a I ni wedi symud ymlaen 50. Dewch I ni gael gweld nawr fel mae hwn yn gweithio. Mwyn chwarae eich sgript, eich cod chi, chi'n clicio ar y botwm chwarae fan hyn. Felly dwi'n clicio na fe nawr, a dyna ni mae'r lori wedi symud ymlaen 50 pixel a mae wedi llusgo'r pen ar y papur mwyn creu llinell syth. Nawr, os I chi yn moyn clirio hwn a dechrau to, mae yna fotwm fan hyn sy'n edrych fel diledd, rubber. Clicio hwnna, clirio canfas, a mae'n clirio y pen I ffwrdd. Ond, felly sylwch chi fyna, beth dwi ddim yn wneud yw symud y crwban yn ôl i'r man cychwyn. Felly, mae eisiau ni ar ddechrau pob darn o god I ni'n creu fan hyn, pob cod I ni'n ysgrifennu. Beth cyntaf sy'n eisiau ni'n wneud yw dweud wrth y crwban I fynd yn ôl i'r dechrau, sef clicio ar y botwm home.
Ond, os eith e nôl i'r home, i'r cartref nawr, mae'n mynd i lusgo'r pen ar y papur ar y ffordd. Felly, cyn mynd yn ôl home i'r cartref, gwasgu return fyna mwyn symud hwnna lawr, i fi moyn bod y pen yn cael ei godi lan. Felly mae'r pen yn dod i ffwrdd o'r papur, mae'r crwban yn mynd nôl i'r man dechrau, ac yna, dyna lan o hwn, mae'r pen yn mynd lawr. Nawr, chi'n gweld fi'n rhoi bylchau rhwng bethau fan hyn ac yn cael gwared o bylchau. Does dim gwahaniaeth, does dim rhaid i chi wneud hwnna, ond i fi wastad yn gweld bod yn helpu fi i wneud hwnna i wybod beth yw'r gwahanol blociau ac yn y blaen. Felly mae'r bloc yma, pen bant o'r papur, nôl i'r man cychwyn, pen lawr. Hwnna yw'r bloc o bethau fi moyn wneud cyn i'r raglen ddechrau. A lawr fan hyn wedyn ar ôl y bwlch i fi moyn dechrau y cod. Felly mae'n mynd ymlaen 50. Nawr, oedd y linell yna'n fach iawn. Felly fi'n mynd i newid hwnna yn lle 50 pixel. Fi'n mynd i newid hwnna i 100 pixel. A dewch i ni gael trial eto. Felly dwi'n clicio ar y botwm chwarae. A na fe, i ni wedi mynd ymlaen 100 pixel. Right, nesa, mwyn creu triongl, os fydden ni'n eistedd mewn yn y lori fyna, a fi moyn creu triongl ar y llawr, bydden ni'n gorfod troi y lori i'r dde. Felly, y bloc cod o gyfer troi'r dde yw hwn. Troi'r dde, right turn, right turn, a mae'n dweud 90. Felly, na i ddod draw i'r cod, symud lawr, clicio'r hwnna. Nawr, mae'r 90 yna yn cyfeirio at y gradd, yr ongl, maint yr ongl mae'r lori yn mynd i droi. Nawr, felly bod chi'n gwybod beth yw ongl gyda maint o 90 gradd. Mae enw arbennig ar gyfer yr ongl na, mae'n cael ei alw'n ongl sgwar. A mae ongl sgwar yn cael ei ddefnyddio mwyn creu siap sgwariau. Felly ar gyfer triongl hafal ochrog, dyn ni ddim yn moyn ongl sgwar. Fel i ni'n gweithio mas te, beth yw'r maint i ni moyn? Wel, gyda phob polygon reolaidd, mae'r onglau allanol yn adio lan i 360. Felly mae triongl yn mynd i gynnwys 3 ongl allanol. Felly ni'n rhannu 360 gyda 3, a mae hwnna'n rhoi maint ongl allanol i ni o 120 gradd. Iawn, dechrau ni gael cloro'r canfas, chwarae hwnna. Dyna ni, mae wedi troi, a mae nawr yn gwynebu. Felly, be ni moyn dda fe wneud nesaf? Wel, ni moyn dda fe symud ymlaen eto, troi, symud ymlaen eto, a troi mwyn gwynebu nôl lan i'r top. Felly be fi moyn mewn gwirionedd yw i'r ddau beth yna i ddigwydd tair gwaith i gyd. Felly fi jyst yn mynd i lusgo'r llygoden drosto nhw, Ctrl C, symud lawr, Ctrl V, symud lawr eto, Ctrl V. Felly fi'n neud yr un peth dair gwaith. Ymlaen, troi, ymlaen, troi, ymlaen, troi. Dewch i ni gael gweld siwr mae hwnna'n disgwyl. Cloro'r canfas a clicio ar chwarae. Hyfryd. Nawr, wrth bod ni'n creu cod, i ni'n trial creu cod gan ddefnyddio cyn lleied o linellau a phosib. Nawr, mae'r cod yma ar hyn o bryd yn defnyddio eitha lot o linellau. Ni'n defnyddio 6 linell i greu triongl. Nawr, mae'n ail-adroddus fel ni newydd weld achos dwi wedi gwneud copy-paste. Mewn gwirionedd, dwi ddim yn moyn hwn i gyd. Beth licen i ddweud wrth y lori, wrth y crwban yna yw, gwna hwn dair gwaith. Chi'n gweld mae'r cod yna lot mwy cryno na beth oedd da fi just nawr. Felly mwyn gwneud hynny, na gyd i fi'n gofyn wneud defnyddio bloc cod arbennig sydd fan hyn, sef bloc ailadrodd. Nawr, mae'n gweud fan hyn, repeat 4 a wedyn cromfach sgwar. Nawr, mae eisiau i chi roi'r bloc cod yna cyn y cod i chi moyn ailadrodd. Felly fi wedi symud lan i fan hyn, a fi'n mynd i glicio ar y bloc cod yma. Repeat 4 cromfachau. Nawr, mae beth bynnag i chi yn moyn ailadrodd yn gorfod ffitio o fewn y cromfachau, y brackets yma, tu fewn i'r reina. Felly, mae eisiau symud hwn, ac mae hwnna'n lle anghywir. Dilewch hwnna, gwared ar hwnna, a fi'n mynd i shifto'r ein nôl lan. A mae angen i ni gau y cromfach sgwar yma ar ôl y cod i ni moyn ailadrodd. A mae cromfach sgwar ar eich bysellfwrdd chi drws nesa i lythyren P. Welwch chi drws nesa i lythyren P, agor cromfach sgwar, a wedyn cau cromfach sgwar.
Yn gwasgu hwnna, dim eisiau shift na dim byd i ychwanegu'r cronfach sgwâr fan ha ar waelod y bloc cod yma. Iawn, nawr ni'n creu 3 ongl, felly fi'n siŵr falle bod chi wedi bod yn sgrechen ar y sgrin. Mae eisiau ni newid hwnna o 4 i 3. A beth mae'r crwban yn mynd i wneud nawr yw ta beth sy'n o fewn hwn gwneud hwnna 2 gwaith. A i ni moyn bod e'n rhoi yr un canlyniad i ni, sef ffurfio 3 ongl hafol achrog. Grêt, dyna ni. Iawn de, yr her sydd da fi i chi yn y fideo yma yw sawl polygon reolaidd arall i chi'n gallu llunio dros ben yr un darn papur. Ni wedi dechrau gyda 3 ongl, felly y nesaf fydd sgwâr wrth gwrs. Nawr i fi'n hoffi ailgylchu ac ail ddefnyddio, yn enwedig pan mae e'n neud yng ngwaith i'n rwyddach. Felly er mwyn creu sgwâr, fi'n mynd i gopio'r bloc cod cyfan yma, Ctrl C, symud lawr, Ctrl V, a fi'n mynd i twico hwn, newid mwyn creu sgwâr yn hytrach na 3 ongl. Nawr, pob tro i chi wneud hwn ar gyfer pob polygon newydd, bydd eisiau newid 2 ddarn o wybodaeth. Y nifer o ochrau sy'n dod fan hyn, a maint yr ongl sy'n dod fan hyn. Iawn, ar gyfer sgwâr, mae yna 4 ochr, a maint yr onglau fel drafodon ni gynne yw 90 gradd. Felly nawr, os i fi'n chwarae y cod, clear o'r canfas, ni'n mynd i greu 3 ongl, a wedyn sgwâr yn yr un man. A dyna ni. Gret. Nawr, ar gyfer cyfrifo rai nesa, enghraifft, y siap nesaf chi'n mynd i fod yn creu yw pentagon reolaidd. Nawr, mwyn creu hwnna, i ni unwaith eto mynd i gopio y cod, symud lawr, pasto. Nawr, ni'n gwybod beth mae'r rhif yma mynd i newid i, mae'n mynd i newid i'r rhif 5. Ond, beth yw'r ongl allanol ar gyfer pentagon? Wel, mwyn cyfrifo hwn, agorwch tab arall ar y porwr a chwiliwch am gyfrifiannell calculator. A bydd Google yn rhoi cyfrifiannell syml i chi. Nawr, beth i ni moyn fan hyn yw gwybod beth yw 360 wedi rhannu gyda 5. Felly, draw a fi, a fi'n gallu clicio fan hyn 360 rhannu gyda 5, clicio ar y botwm yn hafal i, a fydd hwnna'n rhoi'r ateb i chi. Iawn, a chi wedyn wedi ffindo mas beth yw'r maint yr ongl sydd angen yno chi fan hyn. Nawr, dewch ni gael gweld sawl polygon reolaidd gwahanol i chi'n gallu creu dros ben i gilydd fan hyn. Nawr, un peth mae eisiau chi osgoi yw defnyddio polygonau reolaidd le mae maint yr ongl ddim yn rhif cyfan. Enghraifft, byddwch chi ddim yn gallu creu polygon reolaidd 7 ochr, oherwydd mae 360 wedi rannu gyda 7 yn rhoi ateb ychyfu i ni fel hyn. Felly, unrhyw polygon reolaidd sydd yn dibynnu ar ongl, faint ongl, sydd ddim yn rhif cyfan, felly unrhyw beth sydd â phwyntegol o rhifau reolau, gadwch reina mas. Iawn? Ond, does dim llawer ohonyn nhw'n mynd i fod yn creu problem i chi. Felly, dewch i ni gael gweld sawl polygon allwch chi greu un dros ben y llall o fewn J2code. I arbed eich gwaith, cliciwch ar y botwm arbed sydd ar dop y sgrin, rhowch y teitl polygon a reolaidd, cliciwch arbed, a dyna ni, mae'r ffeil na nawr wedi arbed i'ch fy ffeiliau. Os liciwch chi rannu hwnna rhyw ffordd, allwch chi wastod glicio draw fan hyn, glicio, save image as, a bydd hwnna yn cadw eich dyluniad chi lawr i ffenest downloads Chrome. Dyna ni, diolch yn fawr iawn i chi am ddilyn y wers yma, gobeithio bod chi'n mwynhau, a cofiwch, os licech chi drial pecyn Codio 1 yr ysgol ddigidol yn rhad ac am ddim, dilynwch yr URL ar waelod y sgrin neu cliciwch ar y ddolen o dan y fideo. Welai chi te yn y fideo nesaf, hwyl am y tro.